Ebagabo nimuze ndabereka ingene duteka agasosi k'inkoko. Ebagabo aka gasosi karoroshe gose ndakubwiza ukuri. Tangura rero uzisire mw'isafuriya, wazikase wazironze, hama rero uzikate intyuzeye ukuntu uzishaka. Aka gakoko rero usanga ari kanini kamwe katoroshe karamara umwanya uri kugateka. Tugomba rero umusosi wako gakunda kuryosha umusosi kubi, nta bintu vyinshi ukeneye mbere no gusiramo ngo gakomplike, karoroshe gasire mw'isafuriya uko. Hama rero wewe ubizitonde kuko uzishaka mw'isafuriya. Ebagabo izi nkoko ziraryoha gose, umusosi wabyo uraryoha. Hama rero ufata amaveji, siramo y'amababi ya pasile, uko nyene ivyo ushaka n'ivyo usiramo. Ndasizemwo ikiraya kimwe kugira nyene umusosi uze kuryoha, siramo amakarote, amasereri, n'intuze na vya bintuze vya bitunguru vy'amababi, hama ndasiramo n'intuze n'akace k'indimu. Hama rero ubuturunge kaka magi benshi bavuga ngo kazoduhitana. Ebagabo aka magi kararyoshe, karyosha ibintu kubi, karyosha umusosi. Ebagabo ndakubwiza ukuri ni ibintu vyinshi ngaha kw'isi bizohaba biduhitana, ndakubwiza ukuri. Ebagabo hama rero akantuza agapoda k'inkoko kugira twongeze uburyohe bw'inkoko, dusiramo agapoda k'inkoko. Ubuyiko 2-3 burakwiye, kuko nyene nukugira turyoshe ibintu. Tufata rero akunyu. Ebagabo wibagiye akunyu bahava bagusubiza iyo bagukuye, sindokubesha. Akunyu kaba gakenewe burya mu ntuzeye mw'isosi, kuko tugomba tubiteke. Ebagabo nuko tusiramo agasukare, aka brown sugar gakeyi, kugira nyene tubalansinge aya matese yose turi gusiramo. Ebagabo ibintu biridanje mu kuryoha, sindokubesha. Hama rero tusiramo agapiripiri, ntiwihende ngo usiremo kenshi, kuko ebagabo aka kantu karafata gose. Uravye nabi ko hava kaguhitana nkuko Trump agomba hitana isi yose, ndakubwiza ukuri. Ubu ngo ari gugwana na China, sindokubesha. Ebagabo nuko. Ebagabo tusiramo n'aka gapiripiri gatukura kugira tuze kuronka agakurere keza ko ntuzeye ku isosi, kuko byose tugomba tubitekere hamwe kugira bize kuryoha. Aka koko wosiramo kenshi ntabwo kababa gose, mugabo ugize kenshi wohava ukumva. Hama rero tusiruka kwa amazi asushe hejuru kugira iyo munyu, ivyo birungo byose bimanuke hasi mu ntuze muri iyo nkoko utece. Hama rero ucufundikira, ucuteka rero bite ubwenge. Ndakubwiza ukuri ndabereka ingene ubutece. Hama rero ngaha hari haheze nk'iminota nka 30 nyene biri gutekwa. Hama rero ufata rero ufata amaveji ugenda uyubike munsi y'intuze y'izo nkoko, uko nyene kugira nyene amaveji nyene tugomba kwaza kuyonga munsi tuyateke yayongere muri iyo sosi rize gusa neza. Hama rero ubandanya, kuko aka gakoko karatwara umwanya mu gusha. Nk'isaha yose, isaha imwe n'igice kazoba gahiye, kandi n'aya maveji ntazoba kiboneka nk'uku, araza gucika umusosi uryose neza. Tugomba kugira nyene ikintu kiryoshe gose. Hama rero uce urabe nako gapiripiri gatukura ntugafyonderemwo, kuko ako gapiripiri nako gakunze kugira karakunda gukara gose, kuko mwibuka ko twasizemo agapiripiri. Rero usizemo kenshi ko hava gahitana abana. Ebagabo mwitonde rero abe ntigahimbagurikiremo. Hama rero uce wongera ufundikire uwundi mwanya, haheze nk'isaha imwe n'igice nyene uce wongera uze gufundurura. Ndongeyemwo amazi. Ubu rero ndacensira ku muriro mukeyi nyene, mba ndi guteka buke kugira nyene isosi y'inyama bambe yizi nkoko nyene ize neza. Murabona ko ari n'amavuta nyene y'inkoko nyene yavuye mu nkoko yatandukanye n'inkoko. Murabona ingene zahiye. Aha zari zimeze nk'izihiye nyene, zari zihiye zimaze kuboneka uku, n'amaveji utakiyabona neza ziba zihiye. Kandi rero ubishatse wobirya nuku nyene, ntukeneye gukora ibintu vyinshi, kuko aka gakoko kararyoha ata bintu vyinshi wasizemwo, ta bindi birungo uku. Rero ndafise umuhungu akunda akanyama gakaranze, reka nkuremwo zikeyi, zimwe ndazikarange, izindi ziguma mw'isosi. Tuzoza turaziteka, dukuramo nyene zikeyi tuzigira agasosi. Hama rero zimwe ngo iyi ngoma ndayikarange kugira nyene umuhungu wanje aze kuronka akanyama kiwe akunda gakaranze. Ndaciye ndayisira mu ntuzeye mu mavuta ndayikaranga. Kandi witonde birataruka, satani atera hose, witonde ntushe.
ndafase y'amaguru abiri nyene ebaga murabona nyene ayo maguru avyibuse niyo ndasize nyene mu ntuze mu mavuta dukarange n'akababa hama rero ucurindira gatoyi zishe ntabwo ndabereka ingene ntuzeye ukuntu ndabigize ndaciye nyene nsiramwe izisigaye nyene zikeyi ndazisubira mu mavuta murabona nuko nyene twazishaka ntukeneye gukaranga zose intuze uratora zikeyi ukazikaranga izindi ukazirya kurya nyene canke izindi ukaziteka mu yindi sosi canke nkaga epinare canke ubwoba ebaga ivyo ushaka byose wowe ukuntu ushaka preparing zirya nkoko urabikora atakibazo hama rero zewe nuko ndabigize tumwe ndadukaranze twa Jeremy aho ugomba wozirisi ntuzeye ubugari ugasiramwa agasosi umuceri ibiraya ebagabo vyinshi rero urasubira kubirya sawa rero mugira ibihe vyiza kandi muyigaburire n'abandi bye